Sakantinan pringnam. Da·alo an·ching ia somaini bako nature-oniko Isolni donganiko kan·dikbee skie ra·aniko dakna. Angni janggilchi na·simang nitobegipa chidariko nikatna gita man·gen. Ian Isolni mingsa cholon ba uni gunko mesokaniko, uni nitoaniko hai an·chingara ia ong·telaigipa a·gisakorangoniko an·chingara Isolni gimin skie ra·aniko dakna. Nature-ni aganon ian mandeni jakchi dakgijagipa ong·a. Jekon an·tangari ong·aigipa ba Isolni dakgimin ine an·ching nature-ni gimin agana gita man·gen. Da·alo an·ching nike skie ra·na man·a je nature an·chingna dingtang dingtang namgnirangko on·a. Uarangoni jekai an·chingna rongtalgipa chiko ringaniko on·na gita an·chingna man·a, aro an·chingna rongtalgipa rang·sitna gita balwako an·chingna on·a, aro dingtang dingtang an·chingni man·enggipa cha·anirang uarangan an·chingna salantinio an·ching nature-oniko man·a. Iasan ong·aigija, nature an·chingna mikronna nitoaniko on·a. Uni giminsa manderang dake nitobegipa chidarerangona aro nitobegipa dingtang dingtang biaprangona re·ange nature-oniko nitoaniko uamang nina gita re·anga. Aro uasan ong·aija, gisikna tom·tomaniko aro an·skaoaniko nature on·a. Ian nature-ni namgnirangko an·ching nikna gita man·gen. Aro Isolni donganiko an·ching nature-oniko skie ra·na gita man·gen. Gitrang 19-o nike agana, salgirang Isolni rasongko aganpraka, aro bangbang uni jakni kamrangko mesoka. Da·alo an·ching ianoniko nitobegipa chidariko niatode nikna gita man·gen. Ian Isolni aiao·inmanpilgipa bilakaniko, uni nitoaniko, mingsa parape·aniko an·chingara ia nature-oniko nikna gita man·gen. Uni gimin ian kan·dikbegipa video Isol na·simang sakantiakprakna nature-ni bang·bea patien ong·china angni bi·a.